สวัสดีครับ ผมอยู่ที่เมืองไทยเป็นเวลา 7 ปีนะครับ แต่ผมชอบสะสมเงินเหรียญ เงินสตางค์ เงินบาท 5 บาท 10 บาทครับ สตางค์ที่ผมสะสมนี้ประมาณสัก 30 ชนิดนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทนะครับ รัชกาลที่ 1 และรัชกาลที่ 9 อีกด้านหลังนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง แล้วก็มันปี พ.ศ. 2525 นะครับ เป็นเหรียญที่เก็บอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เหรียญนี้ ในปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าเหรียญนี้จะมีราคาหรือไม่มีก็ไม่ว่านะครับ แค่เอามาโชว์ให้พี่น้องได้ดูแค่นั้นแหละครับ ติดตามชมเหรียญต่อไปนะครับ Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv los nyob rau Thaib teb tau 7 xyoo hauv yeej thawj nam tawg rog, ces kuv thiaj li nyiam nyiam khaws cov nyiaj Thaib no, ces kuv thiaj li khaws cov nyiaj Thaib uas xas tas no thiab 1 npaj, 5 npaj, 10 npaj no. Kuv khaws tau muaj li 20 tawm ze li 30 hom, es kuv muab tso hauv no seb peb cov kwv tij Thaib kwv tij Hmoob sawv daws puas nyiam. Kuv kuj tsis paub hais tias yog yam dab tsi muaj nqi thiaj li tso rau no rau sawv daws saib. Lub nyiaj ntawm no yog lub nyiaj 5 npam na, ces lawv sau rau ntawm no hais tias yog sab taub hau no ces yog lawv sau รัชกาลที่ 1 thiab รัชกาลที่ 9. Ho sab tom qab nej pom no ces zoo li no, ces sab tom no ces lawv ua tias lub nyiaj no ua xyoo 2525 no na. Ces sawv daws mam li npaj saib rau lub uas nyiaj los yog lub liam tom ntej seb ho yog lub dab tsi na. Ua tsaug sawv daws na.